Asei aniu lungc bammei tuang kandih khou hei gaymei, neihlamei mpeyna nai. Kungmei ni mpeyna naina lungcmei tuang kandih the. Mi tuang kandih khou lungc bam gaymei Khristianmei nunc, Ravguangc tuang suaihiam mpeyna khang kumna laatowna lungc e. Aniu diu gayna bam khang nai, aniu khang ringh bam Ravguangc rui tiilou the. Guang nimei tuang ganv khang aniu khang hei tingkauh hei chamdalouna bam e. Aniu neihlana mi tei phaengzauna khwanna bam e. Meic baihmei mpeyna mi tuang kandih khou lungcmei, mi tuang rigunmei gaymei tei mphang tow mak nga lungc bammei na gay de, kum ki aniu thu mphang towna bam the. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam kho twmei hei kumna salou ni e. Aniu rui nzuanna ta bammei tuang kandih, tingkauh kandih, aniu kai ling, kai sw suang nimei tuang kai thu tingkauh thena Bible khou sa e. Mi tuang kandih khou lungc bammei tuang ganv khou hei kungmei mpeyna khang Khristianmei lwmloumei ruina, nunc ruina ariuna bammei tuang the. Kungmei, rai riumei hei nai e twmei hei Bible khou aniu pai the. Hylouna bam the, Poubauhmei Jisu Khrista rui ni dinc kasuaklouna bammei hei aniu thay the. Kata nganv hei ni rayna swluaina Calvary Cross khou ryanra khaeng a theic kanmei tuang panty lulung tei aniu thayloumei tei Bible khou record swlouna bam the. Asei hei ni kakhou lwmloumei nunc swmei nunc kaguayna ti hei tiningtowna bam e. Mi tuang kandih khou rai riumei nai e twmei hei heikumna sa the. Ravguangc khou mata khana aniu suaihiam nei khou, ngamparymei Ravguangc, nang hei gaymei Ravguangc e. Aniu tuang panty hei nang khou kaluaina nsilou e. Mi tuang khuang ganv nang khou nsilou e. Nang ruina nang bangc ata hei ding chamlou o, nang nac nunc nzianmei nunc guay ta nang ruina nkhalou o, nang lat hei aniu meic guayna chulou thaylouna, chamdanvna, aniu pumtan naina nang hym lungcdauhna bam diu khang tei suaihiamlou o, nkhalou o twna Kummei Jisu Khrista zanc khou nei pi tuang the. Amen. Aniu pa pat kamei tuang Bible bam tei aniu nthanna thay the. Church ta, Khristianmei nunc ta rai riu thau kanmei tuang lam khou tei heikumna palou kan the. Matthew 5 khou ni palou ni e, Matthew 5 tuang 11 tei heikumna hylou e. Ravchaptatmei khang raimei khaeng bammei nunc tei sangaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Azaeng rui lu kasiloumei, raimei khatni simei nkhamloumei ariumei nunc tei sangaymei nunc e. Neihla, akhatni zaeng gay o, kalam thu tingkauh thangc nangniw swan dai e. Nangniw hu khou lungclou kanmei muhzwng nunc ta ni mi tei kumcna sw kanmei tuang e twna Bible khou hylouna nai e. Ravchaptatmei nunc, nchumhmei khang ding a nchumhmei tana bammei nunc ta thu rai puni the twmei Bible khou hylouna nai. Kalam kiu thu kaniw thu kapahloumei nunc di the. Nchumhmei khang dingmei nunc e, samei nunc e, lungmei nunc e, gaychamv dimei nunc e. Heikum tibi zaeng khou ruina mi tuang mbaanv kandih ruina, mbaanvmei ruina rai puni the twmei hei aniu Bible khou hylouna nai. Muhzwng hei zumei tei hei ni kaniw ruina railou kan the twmei hei Bible khou sa e. Gaychamv dinhmei, nchumhmei tuang lat dinhmei, Ravguangc rui ningmei kahawmei tuang lat saloumei, dinc kadailoumei nunc, messenger hei nunc ti hei rai kamei tei aniu how the. Bible khou thu, ai rui thau teiloumei, kapahloumei, abangc nunc tei kahy nuh mak ge twmei Bible khou heikumna sa the. Kahymei nunc khatni tii kabiuloumei nunc tei ryanrana lungc kamei tei ni aniu thay e, how e. Pastor khat ta, muhzwng khat ta, khan kasi twna, chagamh kui ruina patna swluai kamei tei aniu Bible khou how e. Elisa. Aniu tuang kandih khou na sini, pastor khat tibi zaeng katuang suanmei mpeyna bam khwan sini, kaphilou twna, kabaanc suna bammei tuang pary ni sw e, nchumh the twna kumna sa e. Ki huayneylou, kuakloumei tuang tang khou ruina kabaanc ni gay dat kan the twmei tuang ni. Aniu tuang kandih khou na sini pi tuang ward number 3 lungc si kum nai bam hei na si. Abangc nunc ta, atuang muhzwng ta, Ai rui thau taloumei anointed person ta kahy nuh mak ge twmei thu Bible tuang lat the. Kaniw hei maansei de, suaimei de, correction tuang ru khou kaniw ta khan si correction swlou nuh mak khe, correction swlou ra khang mak khe twmei tuang ram mak ge. Kage naimei tuang advice, correction tei thu swlouna bam khang ge nai ki thu, nsimei, loukeimei, ti kabiumei nunc thu nuh mak khe twmei Bible khou aniu ta kamei tuang ganv tei ni ai kalam asaekc salou kan the. Asei hei, mi tuang kandih khou nchumhmei tana bammei nunc, gaychamv tana bam, dincna bammei nunc, katuang muhzwng nunc ti hei ni, Bible rui sa e, mpeyna khang kaniw tei hei sw kasilou kan the. Azaeng khou ruina lulou kan the. Raimei akhaenglou kan the. Simei alatmei nkham damlou kan the. Accuse. Alat halat mak tuang ki alat ne twna salang nkham damloumei ni mpeyna nai the. Ravchap tat tipi zaeng khou ruina kaniw ti hei rai the, kaniw ryanra khaeng alungc kan the twmei hei Bible khou hylouna nai the. Mi hei kaniw Ravguangc ruina ningmei taanc tipi zaeng khou rui e, nchumhmei khang ding tipi zaeng khou rui e, nchumhmei tuang taanv taanc tipi zaeng khou rui e, lat saram ti makpui zaeng khou rui the, kaling sa tipi zaeng khou rui the. Mi kumhmei nunc tei thu mi tuang kandih khou hei rai the twmei hei aniu thay the. Kaikhunc khou rui rai e, kapui kapu phau si alay ganv tuang di the. Kakaina kachai nunc rui ni zauczih tuang di the, nchumhmei mei tei ta. Heikum the. Individual ruina rai e. Nchumhmei khang dingmei Khristianmei nunc muhzwng nunc ti hei, lwmloumei nunc ti hei, individual rui ni rai the, kaikhunc rui ni rai tuang the, organization, group rui ni rai di e. Group rui ni rai di e. Nuh makmei phuam phuam, nchumhmei khang tan makmei, nchumhmei ta nuh makmei phuam, kaniw ningmei khou thu nchumh the twna, hei khou twna lungc a, nthiammei tuang scope khou lwmmei nunc ruina, nchumhmei taanv taimei nunc ti hei rai kamei hei phuam hei zu nai e twmei hei aniu thay ding the cho. India khou na si hei kum nai mak gay tuang the. Muslimmei tuang phuam, kummei ki tei Hindumei tuang phuam ni mpey nai. Jati rui ni nuh makmei hei, heikumna aniu Bible khou zauc e thei, heikumna how the. Jewsmei leaders nunc ruina nuh mak kanmei, aniu mi tuang kandih khou zauc e tu e thei, government rui phau sini nuh makmei heikumna nai the. Christian ta nuh makmei, nchumhmei taanvmei nunc ta nuh makmei tuang government hei ni aniu nai e twmei hei aniu kathay the, kumna thay the. Islamic State, heikum ge thei, ravchap ravriak, extremist swmei tuang government rui ni rai the, India khatni kumna rai the twmei hei sa bam gay the, thowkumhmei rui deny swmei nai, thowkumhmei rui nchumh the twmei nai the. Pastor nunc ta, missionary, evangelist nunc ta swluai bam ning ki, bai bam ning ki, kazam kazei how ding tiki, ravkai khou bammei tei guang thing bam ding tiki, swra bam ding tiki, hei kiu rai mak ge na anei proof sw nuhmei tuang ai bo twmei hei ni, aniu mi tuang India kandih khou na si sana bammei tuang the. Nigeria tuang kandih kazauc tei the, militant group ruina, Boko Haram twmei tuang group ruina Nigeria khou ni Christianmei tei sw kasi bam tuang se. Rai bam tu. Kandih mpeyna khou government ruina, group group ruina, heikumna ta kaikhunc khou kei tang a, kaikhunc tuang member phau rui sini, aniu ti hei, Christianmei nunc ti hei, heikumna rai kamei tei how the. Christian sw pareymei nunc ti hei, kanam khou ruina nthau ganv kei lana, raeng bangc kei lana, lungc tamei tuang pari mpeyna khang nai ding the cho. Kapu kapui rui phau si akai thu Christian sw nuh mak ge, kummei zaeng khou ruina tat tho twna, lungc tamei mpeyna khang heikumna naimei tuang kandih khou lungc the. Aniu New Testament khou zauc e thei ni, latdiutatmei tachat khou zauc tu e the. Stephen ti hei, gaychamv dinhmeipu Stephen, nchumhmei tuang lat sameipu, ta kamei tuang history, nchumhmei tuang history tei ramhmei ganv khou, gaychamv dinhmei ganv khou, Jewsmei tuang kapy kaganv nunc ruina nuh mak khe, kaniw nungai mak khe, kaniw hu nkai kadiang kariak riang lana nungai mak nga. Mi tuang bam khou tw ruina zay palana, pey tw rui zay palana, ntauh kumh lui kamei tei aniu Bible khou how zauc the nai the. Acts 7, aniu ta kamei tuang ganv khou, pari Ravguangc kamei tuang luan zauc tei tha, 7 khou ta naina bam the. Asei hei latdiutatmei, deacon swna bam khwanmei, ntau hei evangelist swna bam khwanmei, Stephen ti hei, swluaimei ta kumloumei, nuhloumeipu hei thow cho twmei ganv khou hei, Saul twna sa the. Kumna kata swluaimei khou tei Saul ni nuhna kazauh the, twna sa e. Saul hei nuh the, Saul thow cho, kamei leader the. Stephen ta swluaimei khou tei leader swmeipu the. Swluaimei tuang phey ta, Stephen tuang puan ta kaphay khou guanglou the. Leader tuang phay ta guangloupui tuang the ni, Bible khou zauc the ni, Acts 1 khou ta pou kari tu the. Syan, ram, zuanc patmei tuang syan dui puni tho. Property, zuanc patmei tuang syan tei, apostle latdiutatmei nunc tuang phay ta guanglou the twna sa e. Hei rui samei thu, kaniw khou ngamv naimei leader khat sw tipi zaeng khou ruina, mi tuang puat ta guang tii bammei tuang the. Ravkai khou guang tiina bammei tuang the. Asei hei Stephen ta swluaimei tuang ganv khou ni, Saul kazauh the, kamei leader sw the, kamei hei ganv thau rammei, chabuan di e. Swluai sw timei tuang khou, huhayna ta bammei hei, lungsuna ta bammei hei, Saul, chabuan, chabuan nunc mi khou kazauh rap the. Asei hei Saul twmeipu ruina Stephen swluaimei ti hei, nuhlouna, kumlouna kamei leader khat swlana heikumna ta kamei tuang lam tei verse 1 khou tei heikumna zauc thau the. Khristianmei nunc, lwmloumei nunc ti hei, heikumna ray kahow the. Gaychamv dinmei nunc ti heikumna swluai kahow the. Ntauh rui kuamluai the, kathiak kathiak khou rui ray the twmei hei chapter 8, latdiutatmei tachat khou tei aniu zauc thau the. Kabangc zauc kei the. Mi nungc ta rui Jerusalem tuang phuamling khou rayriu daihmei kahow kan the, twna sa e. Stephen ta swluaimei nungc ta ruina Jerusalem kaidai khou hei rayriu daihmei, great persecution, rayriumei thu nai bam khwan the, kakun kakuai khou nai bam khwan the ki thu, daihmei tuang scale khou rayriu thaumei thu Stephen ta swluai kanmei nungc ta ruina kahow the, twna kumna Bible khou hylou the. Rayriu thau the, heikum dimna kum the. Latdiutatmei nunc, ramh mak nga baihmei nunc ta thu, lwmloumei guay ta thu, Jerusalem hei mpatlouna Judea, Samaria ramv kapwm khou pak ntam ngam kan the twna Bible sa e. Ray thau the, raymei ke kummei tuang, meic khat ruina raymei tu ramh khe ne, individual ruina. Heikummei ki thu, kapy kaganv nunc ruina, khatni kandihmei nunc ruina kaphian kazanlou nunaloumei tuang lulung khou la, systematic persecution. Kapy kaganv nunc thay lana, kaphian kazanlou na sw thaumei tuang luan khou di the ta thu. Meic khat rui zauczih pi zaeng khat rui sa kasimei, mphutmei, ti kabiuloumei ta ramh mak khe, ntau tuang luan zauc e thu, meic guay nunc ruina kandihmei ruina, Khristianmei nunc ti hei nuh mak thau tuang se. Khristianmei hei meic ganv ruhna kanei, phay khan sui, sing thumh, sing pungu, maansei hei gay ku the. Heikumna gay ku bammei nunc ti hei, asei hei, kandihmei Israelmei, kapy kaganv nunc, thay the, hei the twmei nunc, mpangmei nunc ni ramh mak ge. Ningtingmei nunc, latrik thaymei nunc, thay nthukmei nunc, katuang ravchap ta lungsumei nunc, katuang culture ta lungsumei nunc, katuang jati ta lungsumei nunc ruina, mi tuang rayriumei tuang taanv hei, heikumna taanc thau the, daihmei tuang lulung khou hei kahow the, heikum timei ta kum the. Judea akhatni Samaria khou lwmloumei nunc guay tei paksai ta the. Pak ta hei kan the. Ki bamduhmei thow cho khou e sa e, apostle, latdiutatmei nunc thu bamdu e sa e ne. Leader nunc hei bamdu de ta. Kading khou tei pak ho tu tat mak gana, lwmloumei nunc tei pak tarey the. Leader ramh makmei nunc ta, kum leader nunc thu rayriumei nai bam khwan sini, kamei thu mpatlou nuh mak ge. Mpatlou nuh makmei mei lauziu gaengpouc sw tipui zaeng khou ruina, kamei thu katuang lauziu guay ta katiamhlou khang ge nai e. Problem patmei ganv khou tei, leader swmei ruina hu hayna pak ta bam nuh tram ge zamna, pak ta nuh mak ge twmei aniu nthanna thay the, Bible khang record sw the. Rayriumei patmei ganv khou, suri patmei ganv khou katuang chairman, president, secretary, authority ruina lam hu hay ta bam nuh tram e na. Heikum mak khe, heikum nuh mak khe. Kalam kha thu kamei thu leader de. Katuang lauziu, katuang member nunc ta zaucsinmei de. Kamei pak ta nuh mak ge. Katiamhlou nina de, zauclou nina de, atuang lauziu, amei nunc akum bam cho twmei hei zauclou nina de. Tu tuang the. Bangalore khou, Delhi khou problem patmei tuang ganv khou, North East tuang problem patmei ganv khou, meic sing sing ruina train booking sw lana, train dungc padik padik nga lam tatmei ganv ni nailou kan e. Hei ganv khou ta pastor nunc ni, khoutei hu hayna ta bam nuh bo, ta bam nuh mak ge ne. Nang tan mak ge, ai tan mak ge, bam du de. Ryanrana, ping a, dupma bammei nunc khang ta kage naimei kaphiang kazatlou tuang the leader swmei thu. Asei hei ni, rayriumei patmei tuang ganv khou hei, member nunc, lwmloumei nunc tei, Judea, Samaria thangc ta kan the. Kummei ki latdiu tatmei nunc thu, bam du e twmei hei kumna nai the. Mi hei lesson daihmei the. Church tuang kapy kaga nunc, nam tuang kapy kaga nunc, kungmei rayriumei patmei tuang ganv khou tei, katuang kandih kakandih ta mpatlou mak nga, katuang lauziu, katuang member nunc tei galou duh mak ge. Kage naimei tuang simruimei tuang taanv, ngakloumei tuang taanv tei taanv e twmei hei Bible khou heikumna nai the. Mi tuang taanv tei aniu hu khou lwmloumei pupouc nunc ruina, latdiu tatmei nunc ruina taanv kanmei tuang the. Tiki baihmei lwmloumei nunc guay tei thu, Judea akhatni Samaria kapwm khou pak ntam ta kan the twna sa e. Judea, Samaria, Samaria tw so Israelmei dihpy biak thangc bammei Northern Kingdom the Samaria hei. Israelmei tuang guangc khat ruina Shamir twmei tuang ramv hei liu khwan e. Mi tuang ramv ti hei Shamir twmeipu rui laa khwan e. Mi tuang ramv ti hei Shamir twmeipu rui laamei tuang ramv ti khamhna guang lana Samaria twna kau dat pi tuang the. Jewsmei tuang Northern Kingdom tuang area the. Hei biak thangc tei pak ntam ta kan the tw tuang se. Mi tuang Samaria twmei bam khou thu, meic kaza kaza Israelmei na ramh makmei, Jihudimei na ramh makmei, hei baihmei tuang za ni phungc guanglou lana, lungc kariuna bammei tuang bam the. Kum di zaeng kaniw tuang culture rui kariu kara heikumhmei tuang kandih the twna kumna sa e. Mi tuang bam thangc tei ni pak ta kan the Jerusalem khou ruina twna sa e. Heikumna Judea, Jerusalem khou ruina Judea, mi hei Southern Kingdom the. Judamei tuang kaikhwang ruina lungc a guangc swna lungcmei tuang Judamei tuang Judea tuang ramv khou hei ni pak ta kan the twna kum pak sai ta kan the tuang e. Jerusalem khang tangna ta bam mak khe, Judea, Samaria, maansei gayna lungc kariu karana bammei tuang bam khou, akhatni public gayna lungc bammei tuang bam thangc tei pak sai ta kan the twna Bible khou hylouna nai the. Mi hei kage naimei thei layna ni, mi hei taimei tuang the. Kage nai de thu, aniu persecution, rayriumei patmei tuang ganv khou hei, heikumna duak khang, ley khang swmei tei ni kage naimei hei, heikumna aniu Bible khou howlou the. Rayriumei bam khwan sini ai khansi kalung lak e twna, ai dungc baram de, du baram de, akai lungc khou du baram de tu thu thei puni tuang se. Gaychamv buna dinc khang nang ta piulou nuhmei tuang kadaw samei Ravguangc tiiloumei khou ta, anei khansi kalung lak e twna, mpat lak e twmei tha, swluai ngam, gospel Ravguangc hym tii kachan nimei tuang ni nai tuang. Kage naimei khou thu ningting sizilana pakduak tanmei, lam tanmei twmei hei ni kage nai twmei Bible khou aniu how the. Poubauhmei Jisu Khrista Bible khou advice, instruction tiimei tuang ni heikumna nai e twmei hei aniu kathay pat e. Mi nunc hei kabamv mpeyna khang, kabamv du du thangc tei hei kumna pak tat the. Kumna aniu verse 4 zauc kei tha, kaniw pak tatmei khou tei, nsana kha ping a pak tatmei tu ram mak ge. Ki talouloumei tuang bam khou ta gaychamv dinc tat the tw tuang se. Pingmei pary ra ta bam tu ram mak ge. Rai tha ram ma ring the twmei tuang ping a kadutna swmei tu ram mak ge. Kaniw pak tatmei hei, rai riumei ganv khou hei, talouloumei tuang bam khou tei gaychamv hei dinc the tw tuang se. Mi khang ta de kaniw pak chai tatmei hei, ping pi zaeng ni ram mak ge. Kaniw tuang mission ni Bible khou zauc de the, Acts 1:8 khou zauc de the. Bumaengh Nthanmei guanglou pi ganv khou, nangniw atuang sakhimei sw puni the. Judea, Samaria, Jerusalem, kandih katin tow nganv dinc tat puni the twna sana bam ning cho. Heikumna dinc tat tho twna loumei tuang ni the. Heikumna tiki lwmmei nunc hei akhat be chai tu e the. Kaniw hei dinc tat mak nga bam khwan ni na se. Heikumna tuang ganv khou the, mi tuang rai riumei guang rap, tow phaklou rap tuang he. Gaychamv dinc tat khang tei, kaniw talouloumei tuang bam khou tei, pingmei mei zammei mei sw e tha, sa ta bau ni tu ram kani aniu thay de ni. Sa de sa pa bau tu ram mak ge gaychamv hei. Poubauhmei Jisu Khrista tuang chammei dincna bau tu ram kaniw, kumna tiki thu kaniw talouloumei tuang bam khou tei gaychamv dinc the twna Bible khou sa the. Ntau heikumna rai riu thaumei tuang ganv khou zauc pwki, thow cho theina bammei hei Stephen tu theina bammei na se. Pak chai ta ngam kan tha kum nina, simrui swloumei nai ram khe, riruiloumei nai ram khe. Stephen ti hei, kamei thu theina bam tiki ntau kuamluilouna bam thena se. Member nunc pang khou ta swan maimei, katumc mat sw ngam makmei, ta ngam makmei ni nai bam pan the tei, zauc siloumei tha kum nina, latdiu tamei nunc zauc sinna bam the, kage naimei tuang taanv tei taanna bam the. Kage naimei tuang humanitarian tuang support kaniw tiilouna bam the. Spiritual support, strength kage naimei tei tiilouna bammei tuang the. Mi khou tei Stephen twmei pu hei theina bam, rai riumei nai twmei tuang ganv khou tei, kanei khou ta zauc kei the. Ravning nthukmei nunc gaanvsaekc rui Stephen ta mbeihlouna, kap ranna latlu khwan e twna Bible sa e. Rai riumei, bammei tuang ganv khou ta rai riu twna theina bammei pu nai the. Kandihmei ruina nuh mak nga, si the, lan the twna accuse swna, kandihmei ruina nuhloumei lung khou swluailouna bammei nunc theihmei tuang ganv khou ta, ravning nthukmei nunc nai bam khwan e twna sa e. Mi hei Christianmei nunc e twna sa mak khe, lwmloumei nunc e twna sa mak khe, kummei ki thu, Jewsmei mei sw bam khwan sini, Jewsmei nunc ding khou tei gian tamei, rav ta pingmei, nchumhmei Ravguangc ta thaymei thu nai bam tuang se, ravning nthukmei nai bam khwan tuang. Hei nunc ruina Jewsmei nunc ding khou, as hei thu silang gaylang ning e da ni, heikum ni tuang di ki, heikum lang ni tuang di ki twmei kaniw thaymei hu nai na se, Jewsmei pang khou ta ni. Hei pang tw ruina ravning nthukmei nunc tw ruina tiangkamlou the. Stephen ti hei mbeihlou the twna sa e. Gay taanv tanmei, society, community, jati khou hei gaymei thu nai tan tan e twmei thu mi khou rui din bam tuang e. Jati kaguayna, member guayna si dut dun mak ge. Simei nai twna de se. Ravchap ta makmei nai twna de. Kalung biangmei, nkimei nai zing zing twna de. Alaimei tuang theology, alaimei tuang doctrine lwm bammei, phungc bammei nai zing zing twna de. Ki mi kak khou tei ravchap tatmei thu nai zing zing e twmei hei Bible khou record sw e. Hei nunc tw ruina Stephen ti hei mbeihlou the. Ravguangc rui kalun luina damcloumei, chingkhiuna damcloumei maanseina ti hei mbeihlou the twmei Bible khou record sw the. Aniu tuang RBCC khou ni kumna kaphiatna bammei tuang the. Pastor Council khou ni asei luan ni kaphiatlou kan the. Mi tuang Pastor Council ta ani sei kum ruina kazauhlou e RBC khou ta. Ravchap baihmei, Khristianmei ramh makmei, thei swnuhmei palouna, galouna bammei tuang nai tha kum nina aniu Khristian rui mbaihlou nuh de cho twmei tuang kaphian e. Yes, aniu maansei na swbi zaeng khou ruina, humanitarian tuang ground khou, kamei Muslimmei, Hindumei, jati baih baihmei, heikumna ke tu thei, ravchap ravriak baih baihmei bam kan diu. Mi tei mbaihlou nuh de, mbaihlou ti kho twmei hei kumna latding hei laalou kan the. Kalam thu kamei hei, Ravguangc rui damcloumei pupui de. Mi tei aniu mbaihlou khang simrui suilou khang ge nai e. Asei hei ravchaptatmei nunc ruina, ravningthukmei nunc ruina mbaihlou kan the twna kumna Bible khou sa the. Mi tei zauc kaluan ka de tu the. Kap ranna latlu khwan e twna sa de re ne. Kaniw hei lungning kahi tow chang sisi za dui. Cham cham ma mbailoumei na ram kan e. Lungning kahi tow e ne. As, tau kuam ma swlelou the. Ryanra khang a thei kan the, nchumhmeipu ding e, kaling sa ding e. Tiki kata hei rai riuna ntauh kuam ruina swluailou kan the. Kaniw kahi towmei nai tuang si. Kaniw kap e, kap ranna kap e twna sa ni. Kahik baek baeng a, kammei tuang luan khou Bible hylouna bam the. Lungning khou kahi tow chang a, kahi towmei nai tei pi zaeng khou ruina, kap chang tuang. Kathiang hang kazanc hang kammei ramh a, crocodile tears ramh mak ge. Kap ta daw thay ra twna, kap ta daw ta expert lou twna kap ra, kathiak sw ra, mikdui kei chang di ramhmei na. Lungning khou kahi tow chang a, panty kahi tow chang a, kap ma kaniw latlu the twmei hei, kap ranna kap e twmei hei Bible sa tu. Heikumhmei tiki, Jewsmei Israelmei tuang riak khou swna tho. Kandihmei ruina condemn swna, swluai kanmei mei khang de tho, kap nuh mak ge twmei tuang nai de ne. Kaplou riu. Heikumhmei pupui ta kaplou nuh tu ramh e. Tu tuang se. Kandihmei tuang riak. Ravchap tualiam ma lungmei de. Kap nuh mak ge, meic khan si kap nuh mak ge de. Hei thei si thei mak khwan sini kap nuh mak ge tu tuang hin si. Kaniw tuang riak hei nai twna sa na. Mishnah khou. Hylou tuang kaniw tuang. Heikum bam khwan sini mi ravchap tamei nunc tha, kaniw tuang latrik khou, kaniw tuang riak khou nai bam khwan sini, mi nunc ni thu kap ranna kap the twna sa e. Latlu the, nungai makmei nai the, heikumna kap the twna Bible khou hylouna naina bam the. Mi hei, rai riumei akhang a, theiclou kanmeipu. Gaychamv zaeng khou ruina, rai riumei akhang a, theiclou kanmeipu Stephen khang, talou kanmei tuang the. Khristianmei na rui ramh mak khe. Khristianmei rui, Khristianmei ramh makmei nunc rui nganv sini. Nungai makmei tan dauna. Kap ranna kamna laluna, kage naimei tuang taanv, beihloumei tuang taanv de talou kan the twmei hei. Heikum how the. Heikummei tiki, rai riumei thu ranv khe ki thau the. Rai riu daihmei hei nai the twna Bible khou sa the. Stephen thei nungc ruina, great persecution hei kahow the twna Bible khou sa the. Tiki Saul thu phuamling ta swmaan khang sw khwan e. Kamei kai kai khou tatna, lwmmei, ntumei ta ni, nganvmei ta ni zay patna kangkai khou lou khwan e sa tuang se. Mi tuang rai riumei hei, chap chana sw kei tuang ni the. Tabui tuang vision, tabui tuang objective nai bo. Phuamling tei swmaan khang. Meic sing sing ni hei tei Christians poumei hei lwmmei nunc nai bammei hei. Mi tei swmaan lou khou tu tuang ni he. Kapi kaga nunc le kaphian lana, Pharisimei, latrik heihmeipu, thaykaumeipu, Roman citizen, mipu Saul twmeipu ruina, kapi kaga sw lana, hu thuang lana, kamei swpui tuang the. Phuamling ta swmaan khang. Individual Stephen twna swluai khang tu turam khe. Leader nunc twna swluai khang turam khe. Phuamling tei swmaan kalou khou tuang se. Mi tuang kandih pinam ru khou ruina, mi tuang phuamling hei swmaan lou khou, swmut lou khou tuang e. Kaniw decision lamei hei. Tan hangmei tuang decision ni the. Meic khat ni sw ngammei turam mak ge. Mi tuang taanv khou tei Saul, nkhamh khou Paul twna ni kara puni the, lunglaimei tuang taanv khou tho. Saul twmeipu rui na kapy swlana taanc khwan the. Mi kiu, tabui tuang thiak, tabui tuang strategy kaniw piu bam, kamei piu kan bam. Kai kai khou tat the twna sa e. Kai kai tat the, kai kathow bam bo, maansei bam the, member nunc kapui kapu lungc bam the, lwmmei nunc bammei bam e na. Kai kai khou tat tuang hin si. Zimmei bam the, tuzangmei tuang bam the, guang thaengmei tuang bam the, ryanra lak e thei pa guang a, khatloumei tuang bam the, zimmei tuang bam the, kage naimei tuang taanv khou tei gaymei mpeyna khang, taimei, zaeng swmei, swmloumei, laatowmei tuang bam the ne. Mi tuang bam kai kai khou tei tat the twna sa tuang se. Kai guayna tat bam tuang he tuang. Duak dammei tuang bammei khana. Kalam ki thu, kai khou bam mak tiki, mi tuang kandih khou ta thu, Jews mei majority the thay ding he da. Kaniw thu minority di na si. Nkamhmei tuang bam ta phu tuang he tuang e da. Kai kai khou systematic persecution. Mi hei sw the twmei hei Bible khou hylouna naina bam the. Kai kai khou tat the. Kai khat pat bam khou kai khat bam nuh hei na kum tu kai kai one by one kumna zauc tat tuang the twmei hei Bible khou hylouna nai the. Mpeyna khang raymei hei, raymei hei ranv hang sw the. Kai kai tatmei tuang ganv khou lwmmei nunc guayna ti hei, ngaymei nunc twna khang khaklang da bo kum dam mak khe tu sa e. Ntumei tini ngaymei tini khaklang datmei tuang mak khe. Lwmloumei pi tuang phuamling di khou church khou sw mani the tuang ni hei na se. Daklou dam mak khe. Tu tuang the. Daklou dam mak khe. Khrista khou lwmloumei nunc, Christianmei nunc, Christian twna kau makmei hu khou the way, saeng, nchumhmei tuang saeng khou tana bammei nunc ti hei, ntumei nganvmei khai dam mak khe. Meic guayna ti hei ray the, twna kumna sa e. Kai khat ta kathang pat the, zay pat the twna sa e. Ngaymei twna so, ngaymei tini zay pat the. Ntumei ta daklou bo, daklou mak khe, ntumei tini zay pat the, kathang pat the. Heikumna ray the. Heikumna kangkai khou kaniw ta lou the twmei hei Bible khou kumna aniu how the. Mi hei Saul ruina, latrik heimeipu chabuan, Pharisees, kazanc ta kameipu, ganv thau na ram ka chabuan de, pumtan karemei tuang ganv khou taanv swna bammei tuang the ni. Kai kai khou ta lana, ntumei nganvmei ti hei zay pat lana, kangkai khou lou lana ray riumei tuang taanv hei early church nunc ti hei taanc kan the. Khristianmei ta ray riumei hei aniu lwmloumei nunc, nchumhmei Ravguangc ta laaloumei lwmloumei nunc ta ray riumei hei mpeyna khang history khou zauc e tha, taanc guang kan the. Kathiak kaza kaza khou sw kan e. Extreme. Mpeyna kasimei tuang thiak khou taanc kanmei ni mpeyna khang nai. Guaygi ruina, huilou lana, tipiulouna, huibillou lana sw kanmei ni nai. Tuang guaygi ta ho tim bam san, ring bam san ning so, ring ring bammei, neih khou palou rap, lou saeng khet, tan khet, tan khet, chip gu rap, maansei ta kumna chip lui rap. Hei ni Nero, Roman Empire, guangc Nero tuang ganv khou taanc kanmei tuang thiak e. Si hakmei tuang thiak. Ray ranv hak tuang ni. Si rui ni tinang kaimei swluai kanmei. Nimzayna bam nunc ta si ruina guang si pang ruangna thak lana swluai kanmei tuang thiak ni nai ta di. Cross khou thaenglou lana swluai kanmei tuang thiak ni nai ta di, kaniw kum sw kan di. Zingbangc saeng mei ram khang piu kanmei ni nai di na. Swluaimei Christianmei ta raymei tuang thiak khe. Extreme case. Thau khou luplou lana, Kailash khou luplou lana, zingbangc saeng hei, mei tiganv khang, ntowlou rap, mei tichuangclou rap, heikumna tiganv hei twna sa e. Christianmei ti hei sw tuang hei a. Roman Empire, Nero tuang ganv khou Christianmei tei kumna ray riu guang kanmei hei, heikumna nai the. Raymei tuang thiak khe mpey mpeyna kumna nai bam the. Ntaw ntaw ni zauc e the kum bam. Pastor nunc ta baina bammei, evangelist ta baina bammei, swluaina bammei. Kai, ravkai sw kasimei. Ravkai guang kum ganv kunuh mak ge twna disturb swmei, alay gatmei. Rav kalummei prayer fellowship nai bammei ta phau sini, nuh mak ge twna, lusuan taanv thu, rav kalum taanv thu twna alay gatmei. Dap kasimei, bam chair thay mak ge, sound system thay mak ge, sw kasimei, kumna takeina bammei tuang the, kabam kabam khou. Threaten sw tuang, sa da rui thu, Jisu Khrista lam dinc riu. Mi tuang lat de kau o. Ravchap rui baihmei rui na, mi tuang lat kau o twna, sw thau sw guang thay mak bammei tuang ni, aniu video ni how ding hei so. Khristianmei tuang lat ra makmei. News khou, lat khou thay mak khe, threaten sw lana, aniu kumna puni de twna sana bammei. Government tuang taanv tii makmei. Khristianmei sw tipi zaeng katuang identity hei Jisu Khrista khou lwmlou the. Tw tipi zaeng khou rui na, ST tuang concession tii makmei. Government tuang taanv khou, government tuang taanv khou appointment tii makmei. School, college khou tiikulou makmei. India khou nai the hei sini. Ni tuang kandih khou nai hei ne. Khristianmei ta rai riumei tuang thiak hei kaza, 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 kaza hei kama, aswna bammei tuang the. Mi tuang kandih khou hei, heikumna takeina bam the. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni salou du the, ata rai tu e tha. Kaipouc ta rai tu the bang de thu, sw sw puni hi cho. Twmei tuang nai ni se. Heikumhmei tiki nangniw ta rai riumei tuang ganv khou hei, nangniw zaeng si riu. Neihlou khatni zaeng gay o. Kalam thu tingkauh thangc nangniw swan dai e. Nangniw hu khou lungclou kanmei muhzwng nunc ta ni mi tei kumcna sw kanmei tuang e. Azaeng khou rui lu kasiloumei, raimei akhatni simei nkhamloumei ariumei nunc tei sangaymei nunc e. Ravchaptatmei nunc tei sangaymei nunc e, twna Bible sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ryanra akhaenglou kamei tuang dam tei kadam laa nchammei nunc the. Heikumhmei tuang dam tei laa nchamlou nuh diu khang tei, nuhlou pumei khang ta neihla tho tw tuang e, nangniw khang swan dai nai the. Ringhmei pirun nai the, a crown of life. Nang khang suai mak khe kandih, kazum zi mak khe tuang e. Nang rui raimei tuang ganv khou, ding a, ding ngam a, ai Khristianmei ding e, Khrista khang ding e twna, raimei tuang ganv ding ngam kanmei pupui ta thu, ringh bam hei kakhang suai mak khe tuang e si. Lwmmei nai chang twna hei na ding ngam kanmei ta thu. Neihla tho, zaeng gay tho. Ravguangc guangcdic na khang nai the. Swan daihmei hei nang khang nai the, tw tuang the. Proof di na, ryanra ryanriumei, rai riumei ganv khou, nang akhaeng a ding a bam ngammei ki thu, Khristianmei chang ki di the twmei hei, mi khou tw ruina lianmei tuang the. Asei hei, aniu lwmmei nunc sw lana, Bible khou hyloumei tei, aniu rai riumei thu mi tuang kandih khou nai puni the. Mi tei akhaeng tho twna heikumna samei tuang the. Mi khou tei ding ngammei nunc sw tho, twna Bible rui sana bammei tuang the. Asei hei aniu tuang kandih khou, India khou kabam mpeyna khou rai riumei hei naina bam e. Asei mi tuang pulpit khou ruina, akhatni aniu gaychamv dinhmei khou ruina, gagaymei tuang lana sa khang ramh mak khe. Kikungmei ni nai e twmei hei pre-information, awareness tiilou khang kage nai tuang. Kalam ki thu kungmei nai de mi tuang kandih khou hei, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui dinc kasuaklou timei thu, aniu kungmei rai riumei naimei ti hei aniu chamdanv na se. O, mi tuang kandih khou thu neihla zaeng gaymei na ramh mak ning e dui, twmei hei aniu thay thena. Kungmei nai, raimei nai, nai ta nuh makmei nai puni the. Gaychamv Jisu Khrista khang dingmei tuang zaeng khou ruina, gaychamv dinc dipui zaeng khou ruina, opposition swmei nai puni the. Kaikhunc khou ruina, individual khou ruina, kaikhunc khou ruina, phuam phuam nam, kandih, government phau against sw puni the twmei ta nai thay reymei ta tuang. Heikummei thu, o, Bible khou ni kum nai ding the ni, Poubauhmei Jisu Khrista dinc kasuaklou ding the ni, o, kummei thu nai chamdanv the. Nai thay mak daeng a nai ti hei guang a la ni tw ramh mak khe. Thay, thayna guang puni kummei thu nai chamdanv rey the. Mi khang tei anei ding ngam puni the. Tu tuang the. Kumna aniu mei guayna hei mi tuang kungmei, rai riumei naimei tuang kandih e twmei ta, Khristianmei ravchaptatmei nunc thu kum e twmei ta aniu thay lana, lungc khou twmei hei ni aniu tuang response reymei khou salou ni the. Kaneimei khou aniu tuang lwmmei tuang panty hei tintip khou, nang thow cho twmei thay khou, nang hei, ai hei, Khristianmei nunc hei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc the. Nang hei thu kapah paloumei nunc di the. Chosen one. Kapah paloumei nunc di the. Mi tuang kandih khou ruina, mi tuang mbaanv khou ruina khaklang paloumei nunc the twmei thay khang kage nai tuang se. Ai mbaanvmei mei de twna ning kani de thu, mbaanv rui ningmei khou tei lup kani de. Ravguangc mei, Ravguangc guangcdimei sw tibi zaeng, Khrista tuang sw tibi zaeng khou ruina, nang ta thu mi tuang mbaanv khou ruina kapah paloumei di the twna anei John khou zauc the, how puni the. John 15 khou rui zauc the. Mbaanv rui nangniw ta karaeng pui the, nangniw ta karaeng mak khou kaniw ata karaeng rey the twmei thay o twna Bible khou hylouna naina bam the. Nangniw thu mbaanv tuang ramh khe de. Heikum tip zaeng nangniw ta karaeng tuang the. Kaniw rui ata sw kasi khang sw kan the, mi tei kumna nangniw ta ni sw puni the, twna Bible khou hylouna naina bam the. Aniu ta thu kapah paloumei nunc di the, twna Bible khou salouna bam the. Mi hei ningtow tho. Synagogue khou ruina alay ganv pat puni the, swluai puni the. Heikumna kalam maeng a, heikumna sw puni the. Sumh makmei tuang, sumhmei tuang lam maeng a sw puni the. Nangniw thay sw de. Nangniw thu mi hei ningtow o. Nangniw thu mbaanvmei ramh mak khe. Aniu tuang identity thay kage nai tuang se. Nang e thu, ai e thu, Khristianmei lwmloumei nunc e thu, Ravguangc ruina kadauh paloumei nunc di the twmei tei aniu thay tan tan khang, ningtow tan tan, aniu rana ningtow o twna sa e. Ai rui nangniw khou mi hei saloumei lam thu, mi kumna sw nipui ganv kaniw khang guang pwkhou, ai rui nangniw khou saloumei hei nangniw ningtow khang e. John 16 tuang 4 khou sa e. Ningtow o tw tuang se. Ningtow mak khe thu, thay mak khe tw thu, nei Khristianmei nunc, lwmloumei nunc hei kumna lwmlou makmei nunc lan cham ta kani tuang. Nangniw thu baihmei nunc di hei de, ningtow o tw tuang se. Nang tuang identity ta, atuang identity thay o tw tuang, ningtow o tw tuang. Thay nina the. Nang thow cho, ai thow cho twmei hei aniu mi tuang kandih khou lungmei tuang ganv khou, rai riumei tuang naimei tuang ganv khou hei, aniu thay khang the, ningtow dat, ningtow datna lung khang the. Kathumhmei khou aniu thay khang kage nai e. Mi kiu thu, Ravguangc ruina aniu ta mpatlou mak ge. Jisu Khrista rui aniu ta mpatlou mak ge. Zuk luaipui nganv hei nang le ai le bam duang bam puni, bam cham bam puni twmei hei Bible tuang lat the. Ryanramei guang mak ganv khou aniu kakhan para, o, arana di hei ke, anow ni ata galou, aganv ni ata galou, anac nunc ni ata galou, chwn cham mak, lung cham mak, arana di hei ke, gaeng mak ke. Lungning tei kumna mbuay nuai kalai hanu kai rap. Tunuhmei tuang nai tuang se. Remember that God is with you. Emmanuel rammei tuang church, aniu Emmanuel Baptist Church, Emmanuel twmei kabah thu Ravguangc aniu ta bam duang bam e. Kaganv kathuicna khou bam duang bam e, bam duang bam puni, patlou lak ge tw tuang e ne. Aniu ningtow ge nai khou ni, lamei ganv khou ni, kukmei rai riumei ganv khou ni, Ravguangc aniu ta khan sin patlou mak ge. Khan sin pat hei khou ta pumtan nai na se. Strength. Pumtan nai puni the. Katiulou puni the. Nang, ai, aniu ti hei mpatlou mak ge twmei hei aniu ningtow tan tan khang kage nai the. Mi khang tw ruina aniu ta Ravguangc ruina kapahlou pui tuang the. Sakhimei swna lungcdiu khang, bauna ningting a thayna heina, mi tuang kandih khou lungcdiu khang aniu ti hei kaulou pui tuang the. Kata kata kauloumei tuang thiak khou aniu lungh khang, sa khang, suan khang, pastor, missionary, evangelist, deacon, church leader, president, secretary, executive members, phuam phuam kai khou kapi kaga, puipu swmei, kalang kalang kathouc kathouc baina nai the. Mi khou tei aniu meic guayna kakhang kakhang tiiloumei kauloumei tuang thiak khou tei sakhimei nunc swna aniu lung khang e. Nchumhmei khang nang lungc di tu e thei, ravchap tana lungc di tu thei, nang ta thu loukeymei thu nai nai zingzing puni the. Ray puni the. Lung gay riu. Lung anau key riu. Dai o, neihla o, zaeng gay o, Bible sa the. Nang khang swan daina nai de. Ravguangc guangcdic hei nang khang the twna Bible khou sana bam the. Kum twna sei aniu Ram Emmanuel Baptist Church mei member nunc kaguayna, mi hei kaluaina ningtowlou kho. Ravguangc ningmei khang tei aniu lungc di kho. Kungmei mpeyna mi tuang kandih khou nai e. Aniu mi tei kumhmei tuang si so twmei aniu thayna lungc di kho twmei hei ni salou ni the, ntak nrak nga lungc di kho twmei hei ni salou ni the. Pat bammei zu guayna khou tei aniu study sw chuyna sw kho. Kalam ta thay kho. Pary khat nai e. Ai ni sw kadaimei tuang pary hu de. Nang lunghlaic mak ge thei, meic kuam khou lou puni twmei tuang lu khat aniu nai ding e cho. Illustration swna, nang ta meic kuam khou lou puni, lunghlaic guang mak ge thei, twmei tuang lu nai e, revival lu kha. Heikum twna, khatpu hei mi tuang lyrics tuang kaba tha tha sui haklou makmei za kum twna hallelujah kau twna e twmei ne. Nang ta meic kuam khou lou puni, lunghlaic guang mak na hallelujah kau rap ni. Meic kuam khou lou ni na hallelujah kau guang khwan tu ni. Aniu khou pat bam gaymei guay hei tabui cho tei aniu thay ni na kabah ta. Nang ta ray bam tu ni, nang tuang spiritual tuang panty Christian ta ray bammei tuang ni kiu rap mak cho twmei. Nang ta sw kasi bammei, nang ta ray bammei, nang ta meic kuam khou lou nimei nchumhmei tuang saeng ramei, alaimei tuang saeng khou zaylou bammei khang ta nang hallelujah kau bam nuh tuang si. Mi tuang government ta, mi tuang party ta, heikumhmei meipupui ta, masuanglou bam nuh tuang, luanlou bam nuhmei tuang nai tuang, kummei zaeng khou rui aniu samei, suanmei, howmei, thaymei kaguayna khang tei aniu kumhmei tuang si cho. Christianmei ta ray bam tuang ni, lwmmei nunc ta ray bam tuang ni, nchumhmei tei nuh makmei pupui ni twmei tu thayna aniu lung khang ge nai the. Hei pi tuang ningting tei Ravguangc khou rui guang khang e. Bumaengh Nthanmei khou mi tei nai the. Heikum tei aniu meic guayna mi tuang kandih khou hei Bumaengh Nthanmei tuang pumtan khou kaluaina lungc a bam di kho. Ravguangc na pumtan tiiloumei sw di tho. Ravguangc hym mi tuang kandih khou ni mbu mbuna kumna lungcdauhmei sw di tho twmei kumna salou ni e. Aniu mata kat mik tuang ui khou, Ravguangc khou aniu huayney khou, aniu meic guayna khang pumtan tiilou diu khang, sakhimei nunc swna aniu meic guayna lungc diu khang tei Ravguangc khou pumtan nei khou, ray riumei tuang naimei ganv khou tei ni aniu nchumhmei khang ding a, gaychamv khang ding a, lungmei nunc sw diu khang tei aniu tuang panty hei kaluaina Ravguangc khou kakalou khou, meic guayna huayney khou.